Evo, iz Soljinca je došla Bogam u Meksiku. A ja sam Dine mi Bog pitao, kako ste? Ja sam Bogom Dine došla, a mi smo nama jedno dole, ja mi ga, aj amigo. Aj amigo. Nisam ja nama, Bogom Bog, da li se nama bilo spremni, ja dolazim iz Abu Dhabi, ona je gledala to. Ja sam iz Abu Dhabi došla. Oni sam piramide, mene posjećaju, Bogom sam ja bila. Jesam, Bogom išla tamo, išla sa stomene tamo i nekako mirila. Bogom je, pa da je, Bogom ja. Neće Soljinca nego Mehiko. Neće, Bogom, ja sam mislila, imala sam ja i šanse ići malo u Italiju, ali nemoj ići, Bogom, Italija ima lijepo tamo vruću, kaže, moraš se skinuti svak. Kako se moći? Dobro je, Bogom, je sam kaže, sve do lijepe cure, bre. Pa kako ti je sviđa ovdje u Mehiku? Soljince. Oti, Bog, da samo sam došla i strpoma na njakav trolejbus. I onda sam došla sa trolejbus. Ona ime doćero. E, ona je te doćero. Da samo da ne vozi za ovo, da ja sam... Da nije to mogu odriši sa ovo.